Keep your spirit always disposed to love, understanding, and the good, so that you may be placed in the higher place. Qhov no txuj kev hlub tseem suab qha. Cia li tuav rawv mej tus ntsuj plig, muaj txuj kev hlub ntawd mus pub rua luas. Cia li nkaag sab rua txuj kev ua zoo, es sub thiaj li muab tau mej tus kheej coj mus txawb rua teb kws sab tshaaj plawg no na. Nwg has npaum cas los tseem suab qha npaum cas, txaus nkaus rua tseem suab txuj kev hlub xwb na. Txuj kev hlub nkaus xwb thiaj yuav coj tau koj tus ntsuj plig mus nyob rua theem kws sab tshaaj plawg, yog theem ntaiv thib xyaa. Theem ntaiv thib xyaa na, txuj kev hlub hab txuj kev zaam txim, txuj kev ua zoo, txhaj coj tau koj tus ntsuj plig mus nyob rua theem sab tshaaj plawg. Es naj nub nua koj tseem ua neej nyob, koj yuav tuav rawv tseem suab txuj kev hlub nyob rua huv koj tus kheej. Muab txuj kev hlub ntawd mus hlub lwm leej lwm tug, hlub le koj hlub tau. Le kws kuv ib txwm qha rua mej lawm na, mej txhad yuav kov yeej Xatas lub fwj chim phem na. Mej txhad tsi dlawm tsi qaug rua mej tus khub, tus quas yawg, tus quas puj kws tseem tawm tsaam mej na. 181, 181. And so, just as in times past, many of your brothers have written beautiful pages in the eternal book of the Spirit with their works, and imitating them, you will continue their history as an example and a delight to the new generation that will come to the earth. Mas yog le ntawd, thaum cov sij hawm tub dlhau moog lawm, mej tub muaj cov kwv tij coob coob kws puab tub tau lug moog sau ib cov lug zoo zoo nyob rua huv khau ntawv kws nyob moog ib txhis. Mas tus ntsuj plig, lug ntawm tus ntsuj plig nyob rua huv puab tej num, nuav yog ca le kawm los xyum puab tug qauv. Es tej keeb kwm nuav yeej muaj nyob ua ntu quas zug ua ib tug qauv rua mej, yog lub teeb kws txuj kev zoo rua tam tuab neeg tshab kws tseem yuav lug nyob rua lub nplaj teb nuav. Nuav yog tsuas suab has txug peb cov yawm koob kws peb cov cev lug na, peb cov cev lug, xws li kws yog peb txiv Adas, yog peb txiv Anplahas, peb yawm koob Anplahas, Yakhauj, yog Yauxej, hab nwg 12 tug thwj tim, ntau ntau tug cev lug nyob peb phoj Vaj Lug Kub nuav, puab sau cov lug zoo zoo lug moog cob qha peb, yog tsuas suab tus ntsuj plig tshoov puab lub plawv lug moog sau lug cob qha peb cov me nyuam ua neej, es kom peb npaaj peb tug kheej kawm txhij, peb yuav moog ua neej nyob rua tam tom ntej no kws yuav lug yaav tom ntej no, yaav pem suab no sai sai le lawm na. Rua tsuas suab npaaj peb tug kheej kom peb muab lub neej ntawm sab nqaj tawm no twb yuav xaus moog, tam tshab tom ntej no twb yuav lug, nwg xaiv koj xaiv kuv peb coj mus yeej noob rua tam tom ntej, es peb ca le zoo sab hlo, peb tuav rawv peb txuj kev ntseeg, ca le naav rawv txuj kev hlub ntawm no, es txhob plaam koj txuj koob moov na. Txhob ca Xatas muab txuj kev, Xatas yuav siv koj tug quas puj ntag, siv koj tug quas yawg. 182. Cultivate peace, love it, and spread it everywhere, for humanity is very needful of it. Ca le cog txuj kev hum xeeb, hab ca le hlub puab, muab txuj kev hlub ntawd, muab txuj kev hum xeeb hab kev hlub ntawd nthuav moog rua txhua txhua qhov chaw. Vim tas noob neej txhua leej txhua tug yeej xaav tau txuj kev hlub ntawd hab txuj kev hum xeeb ntawd no na. Muaj tseeb tas yog txhua tus tuab neeg yeej ntshaw txuj kev hlub txuj kev hum xeeb, tab sis puab tsi txawj nrhav na. Puab tsi txawj nrhav, yog vim le caag? Rua qhov puab tso cai rua Xatas lug khoo puab lub plawv, es puab lub plawv puv npo txuj kev ntxub ntawd, hab txuj kev cib nyeej ntawd, es txuj kev tsi zaam txim ntawd, puab txhad nrhav tsi tau txuj kev hlub, Muab xav nrhav tsis tau xub kev haum xeeb. Yog vim li no Tswv Yexus xav xaiv koj xaiv kuv peb ne, peb yog cov ntseeg, ua lub teeb kwv ci rau puab ne. Ces koj txhad yuav muab koj txhua kev hlub, koj txhua kev hlub mus npug puab tej kev txum. Koj lub sab hlub, lub sab mos, lub sab muag, lub sab hlub txhua moo zaam tag nrho puab tej kev txum ntawd. Ces koj txhad li muab koj lub teeb kwv ci, yog koj txhua kev hlub ntawd mus dlaws tau puab txhua kev chim, dlaws puab txhua kev npau taws, dlaws puab txhua kev ntxub, dlaws puab txhua kev phem kev qas. Puab txhad hloov tau tus tej neeg zoo los mus cuag tau Tswv Yexus, ces puab thiaj tau txais kev cawm dim na. Yog koj ua phem pauj, vim tas tuab neeg nplaj teb yeej ntshaw txuj kev hlub, ntshaw txuj kev haum xeeb, tab sis puab tsis paub nrhav. Yog vim Xatas yog tus kws tswj kav nplaj teb, ces muab tuab neeg coj mus ua phem ua qas taag, ces puab tso cai rau Xatas tswj kav puab, puab txhad kov tsis yeej na. 183, 183. Do not let yourself be disturbed by the vicissitude of life, so that you can remain always strong and ready to give up what you possess. Mas tsis txhob ca tej teeb meem, kev nyuaj sab txhua plaws lub neej los mus cuam tshuam koj tus kheej, mas koj thiaj li yuav nyob ruaj khov sawv khov kho nres nroos tag mus li. Koj thiaj yuav npaaj txhij es yuav muab yam kws koj muaj coj mus pub rau luas no na. Qhov nqe lus no tseeb tas, teeb meem kev kub ntxhuv, kev nyuaj sab ntxhuv plawv, ntau yam teeb meem kev kub ntxhuv lub neej hauv nplaj teb no ntau kawg nkaus li. Nruab hnub hmo ntuj yeej muaj tag mus li. Tab sis thaum koj muaj Tswv Yexus lawm, koj lub sab yeej tsis muaj txuj kev nyuaj sab, tsis muaj kev txhawj, tsis muaj kev ntshai. Vim Tswv Yexus nyob rawv ntawm koj ib sab, nws tus Ntsuj Plig tus txhawb koj, tus zus paab koj, cov tim tswv yog cov kws mus tawm tsaam koj cov yeeb ncuab ua ntej rau koj lawm na. Ces koj thaum koj ntsib teeb meem, kev txhawj, kev ntshai, kev nyuaj sab, ces lawv thov txhua cov nrau thov Tswv Yexus, ces koj yuav sawv khov kho, ces koj txhad npaaj kom txhij muab koj txuj kev hlub, hab muab koj txuj kev zaam txim coj mus pub rau cov tuab neeg kws puab tseem xaav yuav xaav tau, yog cov tuab neeg ua txhum rau koj txhua hnub txhua hmo li na. Koj txhad yuav kov yeej os. 184, 184. That peace which is the patrimony of every spirit has fled in this era and given way to war and to torture nation, destroy institution, and disconnect, disconcert the spirits. Mas txuj kev hum xeeb no na, kws yog qub txeeg qub teg rau txhua txhua tus ntsuj plig. Tab sis mas nyob rau tam thib peb no, nws tub tsiv ntawm puab moog lawm, puab tub tso cai rua muaj kev ua tsov ua rog, los mus tsim txom txhua haiv neeg txhua lub teb chaws, rhuav tshem tej tsev kws kawm, rhuav tshem tag nrho cov ntsuj plig lawm. Yog li Tswv Yexus tas txuj kev hum xeeb no yog qub txeeg qub teg kws koj tau mus saws thaum kws koj taag txuj sa nyob saum teb chaws qaum ntuj, kws yog txuj sa ib txhis tsis kawg, es nws pub rau peb txhua txhua tus ntsuj plig. Tab sis tuab neeg nplaj teb tam kawg no Tswv Yexus has, puab ca le tsis kaam txais yuav qub txeeg qub teg no na. 185. This is because evil has made itself lord over the human heart, and hatred, insane ambition, and unchecked greed spread, causing harm. But how brief will be their reign? Mas tub yog vim txuj kev phem no tau muab nws tus kheej ua tus tswv lus muaj tswj kav tag nrho noob neej lub plawv lawm, mas txhob muaj txuj kev sib ntxub, muaj txuj kev kws mob hlwb, muaj txuj kev ntshaw, hab muaj txuj kev kws tsis quav ntsej mus kuaj txug ib yaam tsi le, txhob nram ib yaam tsi le. Muaj lub sab ntshaw thiaj li ua kom muaj txuj kev mob, mas txuj kev kws tswj kav no tsuas nyob ib nyuag plag xwb. Yog Xatas tej num, nws los mus tswj kav lub nplaj teb no, nws khoo txhua txhua tus tuab neeg lub plawv. Nws muab txhua yaam kev phem no, kuv has no, nej tsuas suab has no 185 no, lug ntxig rau tuab neeg lub plawv. Tab sis tej kev phem no tsuas nyob ib nyuag plag xwb, nws kav tsis ntev na. Lub sij hawm twb taag lawm. Tswv Suaj tsuas tso cai rau Xatas lug tswj kav tuab neeg nplaj teb 6000 xyoo xwb. Dlhau sij hawm lawm, sij hawm taag lawm, tsis muaj sij hawm ntxiv lawm, tsuas nyob ib nyuag plag xwb na. Tab sis koj tus ntsuj plig, kuv tus ntsuj plig yog tus kws yuav nyob mus ib txhis. Ces peb yuav tsum ua sab ntev thev, vim tas tej nyuag nyob ib nyuag vuag dlua xwb na. Es peb yuav muab txuj kev sib ntxub no, txuj kev I announce for your joy and tranquility that your liberation is close. In pursuit of the ideal, a multitude of beings yearning to breathe an atmosphere of brotherhood, purity and health are working. Mas kuv tshaaj tawm has tas mej txuj kev zoo sab hab mej txuj kev hum xeeb kws yuav lug tso mej dlim tub lug ze ze lawm no, amen. Tseeb tag, rau qhov peb tau raug kev txom nyem, kev tsim txom ntev loo tau 6000 xyoo, nyob hauv qaab Xatas txuj kev tswj kav, nws tsim txom peb, ua rau peb suav qhov dlawg muaj kev sim caav sim tshe, kev sib ntxub teeb meem ua ntu quas zug. Cov kws raug cuab raug khi raug kaw los muaj ntau kawg nkaus. Tab sis Tswv Suaj tas tam sim no nws muab nws txuj lug no lug tshaaj rau peb, lug qha rau peb tas peb txuj kev cawm dlim, txuj kev hum xeeb, txuj kev zoo sab tub lug ze ze lawm na. Ces Tswv Suaj twb yuav lug coj peb moog, tub lug tso peb kuas dlim ntawm Xatas txhais tes na. Mas nyob rua txuj kev kws mej tej teeb meem ntawm no, mas muaj cov tuab neeg coob coob kws puab yeej tau quas ntsoov, puab yuav tau haus cov cua lossis tau lug moog txais cov txuj kev hlub ntawm cov kwv tij lug moog nyob ua ke, txuj kev dlawb huv hab txuj kev noj qab nyob zoo taab tom ua hauj lwm lawm ntaag no na. Yog Tswv Suaj tub pub txuj kev hlub, txuj kev dlawb huv, txuj kev noj qab nyob zoo, nws taab tom ua hauj lwm lawm ntag. Yog nws muab nws txuj moo zoo nuav ntag coj lug moog nthuav tawm, tshaaj tawm thoob plawg qaab ntuj no rua saum YouTube, rua txhua txhua haiv neeg txhua txhua yaam lug. Yog leej twg txais yuav txuj moo zoo nuav, yuav tso tau koj tug ntsuj plig dlim tej kev txhawj kev ntshai, kev nyuaj sab ntxhuv plawv kws yog seven. You will perform charitable deeds during the course of your journey, for this is your mission. You have many spiritual gifts with which to be charitable in different ways. If you are able to prepare yourselves, you will perform that which you call impossible. Mas mej yuav tsum ua tej num lug ntawm lub sab zoo nyob rau lub sij hawm kws mej tseem taab tom ua neeg nyob rau lub nplaj teb no. Peb taab tom taug txuj kev no, nws yog mej tej num. Mas mej muaj ntau ntau yaam koob moov nyob rau sab ntsuj plig, kws yog txuj kev sab zoo nyob rau ntau yaam txuj kev. Mas mej yuav tsum muaj peev xwm lug npaj mej tus kheej hab moog ua tej num no, kws yog mej has tas nws ua tsis tau, Mas Tswv Zuaj tas kom nws yeej npaj tes num rau koj rau kuv thaum peb los ua neej nyob rau lub nplaj teb no. Peb tab tom raug txuj kev luj lim. Yog tes num tus Tswv Zuaj cob rau peb ua, yog kom peb moog paab lwm tug lug ntawm lub sab dlawb lub sab zoo. Txuj koob moov nws pub rau koj yog kom peb moog hlub lwm tug, paab lwm tug lug ntawm peb txuj kev ua zoo. Es peb npaj peb tug kheej moog hlub cov tuab neeg txom nyem, cov tuab neeg pluag, cov tuab neeg kws tsi muaj noj tsi muaj haus, tsi muaj tsis tsho hnav. Point. Although it is charity is the least elevated that you can give. Mas txuj kev sib hlub sib paab kws mej tau muab pub lug ntawm nyaj na, lug ntawm cov nyaj na, nws yeej yog txuj kev sib hlub sib paab lawm. Yog yaam kws tsawg kawg kag yuav txhawb tau mej. Yog mej muab lawm ces yuav txhawb tau mej txuj kev ntseeg kom nce quas zug moog, rau qhov mej muaj lub sab hlub lwm tug. Mej muab mej cov nyaj moog paab rau cov kws txom txom nyem es puab tsi muaj noj le mej na, yuav txhawb tau mej txuj kev ntseeg kom nce quas zug moog rau qeb sab na. Tseeb tag nws yeej muaj cov kws txom nyem nrug peb nyob ua ke. Ces tsuas yeej pub rau peb ib co kom peb moog khwv tau noj tau haus, ib co kom peb muaj dlua lwm tug, es peb txhob hlub tau lwm tug txom nyem tshaaj peb no na. Ces peb txhob khuv xim yaam kws txuj koob moov kws tsuas pub rau peb ntawd, nws txhob pub rau koj muaj sa muaj zug qhov kua kho, koj txhob khwv tau nyaj tau txaj, koj txhob muaj noj muaj haus noj nplua mas haus nplua mas. Ces nws kuj muaj ib co txom txom nyem kws puab na 119. You should convey love, forgiveness, and peace to the heart of your fellow men. Mas mej yuav tsum muab txuj kev hlub moog pub rua mej cov kwv tij zej zog, hab muab txuj kev zaam txim, txuj kev hum xeeb pub rua mej cov kwv tij zej zog rua puab lub plawv no na. Rua qhov koj cov kwv tij zej zog hab lwm haiv neeg hab txhua yaam lug, ntau zag puab tseem tsi tau muaj txuj kev hlub le kws koj muaj, puab tsi tau muaj txuj kev hum xeeb. Ces thaum puab muaj teeb meem, puab tuaj nrhav kev paab ntawm koj, ces koj nplig puab lub sab, koj muab Tswv Zuaj txuj lug nplig puab lub sab, nws txuj kev hlub, nws txuj kev ua zoo. Koj muab nplig puab lub sab, koj muab koj txuj kev hlub coj moog qhwv nkaus puab lub plawv, ces puab yuav zoo sab, puab yuav tsi muaj kev nyuaj sab lawm na. Ntau zag muaj tej tug 90. I do not want any more Pharisees or hypocrites protected by my law. I want disciples who feel the pain of their fellow men. I will forgive all those who arise with repentance, regardless of the sect or religion which they profess. I will allow them to see the path of right clearly. Nqe lug nuav tseem ceeb heev kawg, koj saib Tswv Zuaj hlub peb npaum le nuav na. Kuv tsi xaav kom muaj dlua ib co Falixais lossis ib co tuab neeg dlaag es yuav lug moog tiv thaiv kuv txooj kev cai. Kuv xaav tau ib co thwj tim kws nws paub txug nws cov kwv tij zej zog tej kev mob sab, es kuv yuav zaam txim taag nrho rua txhua tus tuab neeg kws puab sawv lug moog hloov sab tig rov qab lug moog lees txim, tsi has faab pawg twg lossis txuj kev ntseeg twg kws puab tub tau has tas puab ntseeg lawm, mas kuv yuav ua rua puab pum txuj kev kom meej meej, txuj kev yog kom meej meej no na, kom tseeb tseeb no na. Yog naj nub no Tswv Zuaj nws hlub peb heev, nws paub tas nws cov me nyuam nyob rua nplaj teb no raug kev dlaag ntxag lug ntawm Xatas, mas cov Falixais xa rau kais cov tuab neeg dlas ntxas, ces tas los kuv qha rau mej yog cov hnub ib ntag na. Txhua tus kws ntseeg hnub ib, hab cov kws puab tseem tsis tau lug moog ntseeg, lug tseem yog qha phau ntawv, Tswv Yexus qha tseg cov phau ntawv zais npus ca tas, tas nuav ces yog cov es thawj coj kuv cov hnub ib na, yog cov Falixais hab Xadukais ntag. 191. Hear me, be humble in the world, and sow goodness, so that you may gather your fruit in heaven. If when you do evil, you are not glad of witnesses, why do you wish to have them? When you do good works, what is there to be vain of it, if you have merely fulfilled your duty? Ces nej noog kuv has, tus hwj chim nyob rau lub nplaj teb no, cia li cog txuj kev zoo es kom mej txhaj tau sau mej tej num kws zoo zoo nyob rau sau teb chaws qaum ntuj. Es yog thaum kws mej ua phem na, mej twb tsis zoo sab ne, thaum kws mej pum mej ua tim khawv rau mej txuj kev phem ntawd na, es yog vim li cas mej txhaj xaav muaj txuj kev phem ntawd na? Thaum kws mej muaj peev xwm ua tau tej num kws zoo no na, es muaj yam dab tsi zoo nyob rau huv txuj kev kws tsis muaj nqe ntawd na? Yog tas mej twb tsis tau ua mej tej num puas tav no na, Tswv Yexus has, Tswv Yexus tas kom peb txuj hwj chim thaum peb tseem nyob lub nplaj teb no. Cia li noog nwg has, nwg nyob saum ntuj, nwg yog tus ntsuj plig, nwg txuas lug tsis tau nrug koj nrug kuv, tab sis mas nwg muab nwg txuj lug nuav yog nwg yog tus has kas ntag. Nwg muab nwg txuj lug nub nua lug has rau koj, has rau kuv, has rau peb yog nwg cov me nyuam, nwg cov thwj tim, kom peb txuj hwj chim, peb cia li ua zoo, peb muab peb txuj kev ua zoo ntawd moog cog rau lwm leej lwm tug kws puab tseem ntshaw txuj kev hlub. 192. Understand that because you are so small and so human, praise damages your spirit. Cia li nkaag sab na, has tas mej tseem yog cov kws mi aiv heev na, mej yog tuab neeg xwb na. Txuj kev txhawb qhuas ntawd yuav ua rau mej tus ntsuj plig raug kev puas tsuaj no. Tseem ceeb kawg nkaus li na. Kev txhawb qhuas, kev ntshaw koob meej, ntshaw meej mom, ntshaw hwj chim nyob rau lub nplaj teb no. Vim peb yog tuab neeg xwb, ces Xatas muab txhua yaam kev ntshaw lug cob rau peb, ces peb moog ntshaw tej khoom ntawm nplaj teb no. Why, when you perform a good work, do you immediately expect your Father to give you the reward? Those who think in this way are not working disinterestedly, and so their charity is false, and their love far from being true. Nqe no kuj tseem ceeb heev hab. Yog vim li cas thaum kws mej ua ib teg num kws zoo, ces tam sim ntawd mej tseem xaav kom leej txiv muab txuj koob moov ntawd pub kag rau mej mas? Cov tuab neeg kws xaav li nuav na, puab tsis txawj xaav li. Ces mej txuj kev hlub, txuj kev sib pab ntawd yog cuav xwb, mas mej txuj kev pub txuj kev hlub tseem nyob dleb heev ntawm qhov tseeb no. Yog li txuj kev sib hlub, txuj kev sib paab kws leej txiv muab rau koj rau kuv kom peb mus ua tes num kws mus paab mus hlub lwm tus txom nyem, tus kws tsis muaj noj tsis muaj haus. Peb paab lawv, peb paab dlawb paab hlo, leej txiv mas yog tus npaaj rau peb. Peb txhob moog has rau leej txiv tas koj ib yam li hais tau tas, yog koj, piv xam tas yog koj muab kag ib co nyaj moog hlub koj tus phooj ywg tus kwv tij, ces koj lub sab no mas caj sab ntsoov koj xaav kom nwg pauj rov qaab rau koj na yom. Koj xaav kom nwg pauj rau koj tam sim ntawd no na. Ces koj muab li cas los koj xav kom nws muab rov qab li ntawd rau koj. Ces Tswv Zuab tias koj ua li ntawd ces yog koj lam hlub xwb, tsis yog koj hlub ntawm lub sab dlawb paug, tsis yog txuj kev hlub tag tag no na. Koj tsuas muab lub sab dlawb paug, tsis txhob khuv xim tsis txhob qa dlub li. Koj muab li cas mog lawm ces coj nws 194. Allow the world to see that you do good works, not so that you can receive homage, but only to give good example and teachings to bear witness to my truth. Hallelujah. Nqa nws tseem ceeb tshaj plaws Tswv Zuab has, tso cai rau lub nplaj teb kom paub pum mej tej num kws mej ua zoo. Tsis txhob has tas ua es kom tau txais txuj kev qhuas, tab sis tsuas yog muab txuj kev ua zoo ua ib tug qauv lossis ib txuj lug cob qham es ua tim khawv rua kuv txuj lug tseeb no na. Amees. Tswv Zuab kom peb ca lub nplaj teb pum Tswv Zuab tej num kws nws muab cob rau koj cob rau kuv. Peb yog nws cov thwj tim, nws cov me nyuam. Peb mus ua ib tug qauv zoo zoo rau lub nplaj teb no xyum has tas peb ntseeg Tswv Zuab hab peb Leej Txiv Hauj Vam lawm, peb muab txuj kev sib hlub sib pab tag tag, hlub ntawm lub sab dlawb paug, tsis khuv xim tsis qa dlub li. Es kom paub pum tas peb Leej Txiv yog tus Tswv kws tsim ntuj tsim nplaj teb, nws yeej muaj txuj kev hlub tag tag. Lug ntawm qhov tseeb yog nws txuj lug kws caj sam ua tim khawv rau pub pum ntag. Koj txhob ua kom koj tau koob meej, tau txais kev qhuas na. Present itself in the spiritual valley to have its deeds on the earth evaluated. I will ask you most about those things which you requested and about what you might have done on behalf of your brothers. Then you will recall my works of this day. Mas thaum kws mej muab mej tus ntsuj plig moog sawv rua sab ntsuj plig, ces mej tej num kws mej tau ua nyob lub nplaj teb nuav yuav raug coj lug moog soj ntsuam. Ces kuv yuav nug mej feem ntau txug ntawm txhua yaam nuav kws mej tau thov lawm, has txug yaam kws mej twb tau ua taag lug lawm pub rua mej cov kwv tij zej zog. Ces mej yuav ncu txug kuv cov lug kws nub nua no, kom peb ncu Tswv Zuab has na, txhua yaam nws qha rua peb nub nua, kom peb tsoom neeg nyob lub nplaj teb nuav, peb tsoom moog hlub peb cov kwv tij zej zog le kws Tswv Zuab qha rua peb lawm. Nub kws koj tus ntsuj plig hab kuv tus ntsuj plig moog txug sau teb coj qaum ntuj, ces peb tug moog lawm na, peb tus ntsuj plig yuav moog sawv ntawm Tswv Zuab lub xub ndlag rua sab ntsuj plig, es Tswv Zuab muab peb tej num lug moog nthuav rua peb saib. Thaum peb nyob lub nplaj teb no, nws muab nthuav le yeeb ua le scanner na, puab tso dlaim phaj kaab ces puab muab koj tej num kws ua taag lug thaum koj yug kag txug thaum nub koj laug koj tuag rua teb chaws qaum ntuj, qheb rua koj saib has tas koj tej num zoo tej num phem, Tswv Zuab muab qheb rua koj saib, koj ua zoo ua phem tshwm taag nrho nyob rua huv.